Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabifurije ukwezi kwiza kwa 10. Haleluya. Turashima Imana yabanye natwe, yatubereye umwizigirwa ku mezi 9 yose arangiye. Twarabonye Imana mu kwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu, kwindwi, ku munani, ku 9. Twarabonye ikiganza cyiza cy'Imana ku buzima bwacu. Imana yacu tuyidugishe amashimwe. Hano kuri kino kiganiro tumaze hafi amezi hagiye komeza ne turiko turavuga ijambo ry'Imana. Imana yabatubereye mwizigirwa ihabwe icubahiro. Bakunzi abataragira subscribe muyikore. Kuno kwezi kwa 10 rero ngiye kubabweza ijambo ryo kwezi riri ku mutima wanje, rizakubere ijambo ridasanzwe ku buzima bwawe. Oh haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo ca Itanguriro igice c'8 umurongo wa mbere. Haravuga ngo Imana yibuka Nowa n'ibifise ubugingo byose. Haleluya. Uyu kuno kwezi ndakwifurije ngo Imana ikwibuke. Imana yibuke ibikorwa byawe. Imana yibuke ivyo ukora. Kuko yibutse Nowa n'ibifise ubugingo, ndakwifurije kwibukwa n'Umwami. Haleluya. N'ibitungano byose zari kumwe nawe mu bwato. Imana ihuhisha umuyaga kwisi, amazi atangura kugabanuka. Hari ibintu byari bise bikurengeye. Mwami Yesu abihuhushe umuyaga bitangire kugabanuka mu izina rya Yesu Kristo. Umurongo wa 2, amasoko y'ikuzimu arazibigwa. Amen. Haleluya. Hari ibintu ndagusengera ngo Imana izibire ku buzima bwawe. Amasoko y'ikuzimu arazibigwa. Ingomero zo mu ijuru ziragomegwa. Imvura iva mu ijuru irabogozwa. Umurongo wa 5 rero niwo hagaze muri no jambo rya kuno kwezi. Amazi agenda aragabanuka ubudasiba. Amazi aragenda aragabanuka ubudasiba. Gushitsa mu kwezi kwa 10. Mu kwezi kwa 10 ku munsi wako wa mbere udutwe tw'imisozi dutangura kuboneka. Amen. Haleluya. Mu kwezi kwa 10 itariki ya mbere. Haleluya. Ku munsi wako wa mbere udutwe tw'imisozi turaboneka. Hari izacu bisa n'ibizari zari mwidamba. Ndasenze ngo kuno kwezi bije habona. Bije ahabona. Ibyari zaramizwe. Amen. Hari igihe Satani ateza intambara, akateza akavuyo, agateza ingwara, agateza kutumvikana mu miryango, agateza. Umva ndakubwire, ku kwezi Umwami Yesu akugirire neza, akuremera ishimwe. Haleluya. Umurongo wa 5 wavuze ijambo ryiza. Wavuze ngo amazi agenda aragabanuka ubudasiba. Ivyari biguhanze, ivyari bikuremereye bive ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Amazi agenda aragabanuka ubudasiba. Gushitsa mu kwezi kwa 10. Mu kwezi kwa 10. Haleluya. Ku munsi wako wa mbere udutwe tw'imisozi turaboneka. Amen. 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 Hari zacu zari bisari n'imidamba. Hari zacu bitarimwo ubuzima mu kwezi kwa 10. Uku kwezi kwa 10. Haleluya. Izacu bitangire kuja habona, bitangire kuja ku mugaragaro, kuzakubera ukwezi kw'ibyawe bizaja ku mugaragaro. Haleluya. Mwami Yesu akuremera ishimwe. Igitabo cha Zekariya igice c'8 umurongo wa 18 haravuga ijambo ryiza. Igitabo cha Zekariya haravuga ngo maze ijambo ry'Uhoraho nyene ingabo rinza ko riti, uku niko Uhoraho nyene ingabo agize ati, ukwisonzesha ko mu kwezi kwa 4 kwararangiye, uko mu kwezi kwa 5 kwararangiye, uko mu kwezi kw'indwi nuko mu kwezi kwa 10. Ku kwezi turimo kwisonzesha kwawe. Haleluya. Gutindana n'Imana kwawe, kuba mu ijambo ry'Imana kwawe, ubuzima bwawe. Haleluya. Umva, kuzocikira inzu ya Yuda. Haleluya. Amasengesho yawe ya kuno kwezi azogucikire. Umva, umunezero no guhimbagwa n'imisi mikuru y'akanyamuneza. Ibintu bitatu ndakwifurije mu kwezi kwa 10. Umunezero no guhimbagwa n'imisi mikuru y'akanyamuneza. Nuko rero mukunde ukuri n'amahoro. Amen. Zekariya umuhanuzi abwira bene wabo, arababwira ngo kwisonzeshe ko mu kwezi kwa 4, ukwisonzesha ko mu kwezi kwa 5. Haleluya. Nuko mu kwezi kwa 5, nuko mu kwezi kw'indwi,
nuko mu kwezi kw'icumi, haleluya, kuzoducikire, kuzobe, haleluya, inzu ya Yuda, inzu yawe. Ntabwo ndiko ndabwira Yuda hano, ndabwira wewe, haleluya, gusenga kwawe ko mu kwezi kw'icumi, haleluya, kwiherera kwawe ko mu kwezi kw'icumi, gutindana n'Imana kwawe ko mu kwezi kw'icumi, haleluya, bizatume udutwe tw'imisozi dutangira kuboneka, haleluya. Mwami Yesu azokwibuke ibyari bisa n'ibirengeye ubuzima bwawe bikame kuno kwezi kw'icumi. Mwami Yesu abikamishe kuko yakamije iki gihe cya Nowa. Oh haleluya, mu kwezi kw'icumi itariki ya mbere ngo amazi, haleluya, ngo atangira kugabanuka. Oh haleluya, atangura kugabanuka. Hari byari biguhanze bitangire kugabanuka mu izina rya Yesu, haleluya. Zekariya yavuze ijambo ryiza, yavuze ngo amasengesho yacu yo kwisonzesha. Ndakwifurije kwisonzesha muri kuno kwezi, haleluya. Hariho bishaka kugora mugabo uzosenge. Yavuze ngo amasengesho yacu cyangwa kwisonzesha kwacu ko mu kwezi kwa kane, kwa gatanu, kwindwi no kwezi kw'icumi ngo amaze atubwira ibintu bine bitatu. Yaravuze ngo azoducikire, umumvirize, bizabe, bizatubere umunezero. Amen. Ndakwifurije umunezero muri kuno kwezi. Ndakwifurije ubuzima bunezerewe. Satani ntagutwara umunezero. Ndakwifurije umunezero mu rugo rwawe mu kwezi kw'icumi. Ndakwifurije amahoro mu rugo rwawe. Ndakwifurije umunezero. Haleluya. Amen. Ndakwifurije umunezero w'Imana. Ijambo rya mbere no guhimbagwa. Haleluya. Bene data, Umwami Yesu azokuremera guhimbagwa no guhimbagwa. Kubuhimbawe, kubumerewe neza no guhimbagwa. Icya gatatu ngo ni iminsi mikuru y'akanyamuneza. Birashoboka ko Imana ishobora kuremera umunsi mukuru w'akanyamuneza. Birashoboka. Haleluya. Imana yacu ituremereye iminsi mikuru y'akanyamuneza. Urashobora kuba umaze igihe kirekire uriko urasengera umutwaro, warihebuye. Umva, Imana ikuremera umunsi mukuru. Imana ikuremera ukwezi kw'akanyamuneza. Imana ikuremera ukwezi kw'akanyamuneza, iminsi mikuru y'akanyamuneza. Kuno kwezi kuzakubera ifura mu yandi mezi yose. Uku kwezi Imana izakuremera bino bintu bitatu bizambara ubuzima ku buzima bwawe: umunezero no guhimbagwa n'iminsi mikuru y'akanyamuneza. Kuno kwezi kw'icumi amazi agende aragabanuka. Haleluya. Igice cya 8 wavuze ngo Imana yibuka Nowa n'ibifise ubugingo bwose. Mwami Yesu yibuka ubuzima bwawe. Mwami Yesu yibuka ishikanwa ryawe. Mwami Yesu yibuka kwitanga kwawe. Mwami Yesu yibuka ineza yawe. Kuno kwezi kw'icumi Mwami Yesu azogushumbusha. Oh haleluya. Hariho umurongo nkunda cyane mu gitabo cya Zaburi wa 65 umurongo wa 11 aravuga ngo wiza yambika umwaka kugira neza kwayo nk'igisibo. Kuno kwezi Mwami Yesu akwambike kugira neza kwayo nk'igisibo. Awuciye umugisha urasendanisha. Oh haleluya. Kuno kwezi Mwami ace ku buzima bwawe, ace mu kazi kawe, ace mu vyo ukora. Haleluya. Ahasiga umugisha wuzuye. Uku kwezi inyota yo gusenga izuzure ku buzima bwawe, ndetse ukwiye gusenga gusa. Zekariya yavuze ngo no kwisonzesha, ngo amasengesho yo kwisonzesha yo mu kwezi kw'icumi azaduhindukira umunezero no guhimbagwa n'iminsi mikuru y'akanyamuneza. Amasengesho yacu mu kwezi kw'icumi azatuma inzuzi zari zaruzuye amazi agabanuka, ingomero zizugagwa mu izina rya Yesu Kristo. Yesu aguha umugisha. Ndakwifurije ukwezi kwiza kwa 10. Bene data, kuzakubera ukwezi kudasanzwe kumunezero no guhimbagwa n'iminsi mikuru y'akanyamuneza. Inzuzi zari zararengeye ubuzima bwawe zigabanuke. Nuko mu kwezi kwa gatanu, mu kwezi kw'icumi amazi agenda aragabanuka budasiba. Haleluya. Uko bukeye uzoshikara ubona igitangaza c'Imana. Itariki 1, itariki 2, itariki 3 kuno kwezi kuzakubera imfura. Amazi agenda aragabanuka uko budasiba. Haleluya. Gushitsa mu kwezi kw'icumi, mu kwezi kw'icumi, mu kwezi kw'icumi ku munsi wako wa mbere, haleluya, udutwa tw'imisozi turaboneka. Amen. Ndakwifurije kubona ibyawe. Ndakwifurije kubonesha amaso ibyawe. Haleluya. Hari umwanzuro yagutwaye, hari ibyo yatwaye umuryango wawe, hari ibyo yatwaye abana bawe. Ndakwifurije ko amaso yawe bibona muri kuno kwezi kw'icumi. Yesu aguhe umugisha. Dusengane nawe. Mwami Yesu, turagushimiye cyane. Oh haleluya. Mu kwezi kw'icumi itariki ya mbere ngo amazi agenda aragabanuka, udutwe tw'imisozi turatubona. Hari ibyacu byari zamizwe. Ndagushimiye Mana, uku kwezi ko kubona ibyacu. Haleluya. Yavuze ngo amasengesho yo mu kwezi kw'icumi Zekariya ngo azatubere umunezero. Haleluya. No guhimbagwa n'iminsi mikuru y'akanyamuneza. Aya masengesho yo mu kwezi kw'icumi aturemera ishimwe, aturemera umunezero. Urakoze kubana natwe Mana. Ndatuye
umugisha. Ndatuye ngo uce mu miryango y'abantu bari kubaranumviriza, uce mu kazi kabo, uce mu buzima bwabo. Aho uciye uwasiga umugisha usendanishirije, aho uciye uwasiga ishimwe, aho uciye uwasiga indirimbo, aho uciye uwasiga ubwiza. Urakoze mukunzi wanje Yesu, icubahiro kibi cawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.